รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัยPut your flags up in the sky, in the sky. And wave them side to side, side to side. Show the world where you're from, show where you're from. สวัสดีค่ะเปิดฉากกันไปแล้วนะคะสำหรับการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 20 ที่บราซิลนี่คือครั้งที่ 2 แล้วนะคะที่บราซิลได้เป็นเจ้าภาพครั้งแรกย้อนกลับไปเมื่อ 64 ปีที่แล้วหรือว่าในปี คศ 1950 นอกเหนือจากความสนุกสนานในแง่ของเกมการแข่งขันแล้วบราซิลในฐานะเจ้าภาพจะได้รับอะไรบ้างจากการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้จะคุ้มค่าหรือไม่กับการลงทุนมหาศาลและการที่จะต้องเผชิญหน้ากับการประท้วงอย่างต่อเนื่องเราจะคุยกันในรายการวันนี้ค่ะฟุตบอลโลก 2014 เป็นการแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งที่ 20 ซึ่งจัดขึ้นที่ประเทศบราซิลระหว่างวันที่ 12 มิถุนายน ถึง 13 กรกฎาคม การแข่งขันฟุตบอลโลกครั้งนี้บราซิลทุ่มทุนสร้างกว่า 11,500 ล้านเหรียญสหรัฐในการก่อสร้างสนามกีฬาและโครงสร้างพื้นฐานอื่นๆบราซิลใช้สนามทั้งหมด 12 สนามใน 12 เมืองจากการแข่งขัน 64 นัดโดยกว่าครึ่งของเมืองที่ผ่านการคัดเลือกจะต้องปรับปรุงสนามหรือสร้างสนามขึ้นมาใหม่เพื่อใช้ในการแข่งขันครั้งนี้ How had infrastructure changed in preparing for the World Cup? Well, there was a very huge investment for the World Cup, about 11.5 billion US dollars, public and private investments. In these 12 cities, most of them had already stadiums. They were renovated, as well as some new ones, new facilities have been built. And also in telecommunications, this is very important to say because of course the country had to update its net of telecommunications, mostly in optic fibers and mostly in the cities, in the 12 cities, it is available now the G4 mode of telecommunication. Will all of these infrastructure changes be in use after the World Cup is over? No doubt, no doubt. Not only the stadiums, of course they will be used in a normal way for the Brazilian Championship, for instance, for other international events, like we had the Confederation Cup, but it enables Brazil to be a sort of a sport cluster for football events, other sport events as well. Brazilian people will no doubt benefit from it. ตลอดช่วงเวลาในการเตรียมเป็นเจ้าภาพจัดงานฟุตบอลโลกมีการประท้วงต่อต้านการเป็นเจ้าภาพของบราซิลอย่างต่อเนื่องและทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆเนื่องจากผู้ประท้วงชาวบราซิลไม่พอใจที่รัฐบาลใช้เงินจำนวนมหาศาลไปกับการสร้างสนามและโครงสร้างที่เอื้อต่อฟุตบอลโลก 2014 ทั้งที่ระบบพื้นฐานหลายอย่างในประเทศยังไม่ได้รับการพัฒนาไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยการศึกษาหรือการรักษาสุขภาพรวมถึงถูกมองว่ามีการคอร์รัปชันในงบประมาณที่ทุ่มไปกับการเป็นเจ้าภาพบอลโลกครั้งนี้ด้วย With many benefits, short term and long term, as you explained, how come there are protests, a lot of protests as well in Brazil? Yes, it happens that Brazil, as most nations, there are people who agree and people who does not agree with decisions, and we have to respect their opinion. Our president sided with the protesters. She said that most of what they were bringing to the streets were themes that the government should tackle. Is there some kind of inefficiency or possibly corruption involved, and that's why investment cost is so high that it exceeds budget? There are many allegations in this area. But you know that all this is supposed to go to courts. Until now, as is of my knowledge, nothing has been proved in court about that. So it's very difficult to say that if it really happened.
I think, on the contrary, that many delays that happen because we have many controls in Brazil, which means that to implement a project with public money in Brazil is a little difficult because you have many controls from different independent courts in Brazil. So possibly the delays were due to that. And sometimes people are not aware that delays might been caused by this kind of legal provisions in the law. การประท้วงที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องรวมถึงอัตราอาชญากรรมที่สูงทำให้มาตรการรักษาความปลอดภัยเป็นอีกประเด็นที่บราซิลต้องใส่ใจอย่างมากในการเป็นเจ้าภาพจัดงานฟุตบอลโลก The Brazilian government guarantees the security during the World Cup. We mobilized about 160,000 men in police, in the national police, as well as in the armed forces of Brazil, in the protection of the cities, in ensuring security during the World Cup. They will monitor on a 24-hour day basis everything that might affect security in the 12 cities where the World Cup is being held. So I think the experience in the World Cup will be fundamental for the preparations of the Olympics, the 2016 Olympic Games. FIFA World Cup Trophy หรือถ้วยบอลโลกเป็นถ้วยใบที่ 2 หลังจากที่ใบแรกถูกโจรกรรมและหายสาบสูญไปในปีคศ 1983